Ассаламу алейкум. Юахырым телеканалында хаберлер жанлы яйымда. Студияда Евгения Пекунова-Чылыша. Бүгін мен сіздерні бөле хаберлермен танышытым. Ешқал етірген Хырымның керешчіқы нұқталары, кетчув қайдалары. Мы будем таких громадян повертати назад. Сайлав мечбури обсервация ешқал етірген Хырымда. Мамочка, мы приехали. Ну, это кошмар. Соқақ су бастырылды. Женқойда шиддатлі яғмурның нәтижелері. Мне жена звонит, говорит, холодильник тонет, говорит. Сонке көне жинді ярда 4 адам коронавирус хасталанды. Ишғал етілген Қырымда есе яны хаста жоқ. Бұақта Ишғалжи Қырым башы Сергей Аксенов хабер етмекте. Екі адам кешінді, умумен Ишғал етілген Қырымда 575 адам хасталанды, ахерда есе 191 адам. Ишғал етілген Қырым сынырында керешчіқы нұқталары әдей режимде çalışмақта. Бұқта Украина Дәулет сыныр қызметі идаресінің қадымы Юрий Лысюк хабер етті. Ишғал етілген Қырымдан қайтқан адамлар Дейв Дому адлы илевені әндіріп, екі авто самоизоляцияда кешірмелі. Сыныр қызметінің қадымы сөзіріне көре, Ишғал етілген Қырымда қайсы нұқталар çalışқаныны береді гүл. На межі СРК ми пропускаємо наразі всіх громадян України і іноземців, хто має право туди заходити. Яка є особливість? Особливість в тому, що громадян України, які будуть повертатися з АРК на контрольовану територію, необхідно буде встановити додаток «Дій дому». І особливість ще в тому, що в разі відмови від пропуску ми будемо таких громадян повертати назад. Це особливість цієї постанови, тому це необхідно врахувати. А так, ніяких обмежень нема. Ишғал етілген Қырымда Украина хытақ ғысмындан келген адамларына обсерваторға мечбури шекілді кетірділер. Бұақта Зинта Алибаева өз Facebook сәйфесінде язды. Обсерваторда оның ақрабалары болынмақта, олар видеоны пайлаштылар, бір оданын еді ятағы бар тәсіятлы сейір етіңіз. Обсерватор называется. У меня через 2 квартала квартира своя. Почему я не могу там быть одна? Вы отсюда? Отсюда. Почему я не могу там быть? Вопросы. Девочки, давайте не будем сейчас возмущаться. Давайте завтра подойдем. Может быть, мы как-то по-мирному решим вопрос. Давайте не будем злить. Они сами злые. Мамочка, мы приехали. Ну, это кошмар. Мы все женщины просто в одном помещении. Помещение достаточно маленькое. У нас одна ванная все. Просто кошмар. Россиядан келген адамлары ишғал етілген Қырымға келіп обсервация кешіме керекмей. Украина хытақ ғысмындан келгендер есе мечбури 2 апталық обсервациясы кешірмелі. Бұай еченде Украинада коронавирус хаста сайысы 2 кереден артты. Бұақта сағлық сақлап назиры Максим Степанов білдірді. Сонке күн еченде 829 адам хасталанды. Умумен пандемия вақтында 34.063 адам хасталанды. Тахмиден 15.000 ярым адам тайынленді ве 966 адам кечінді. Якщо ми проаналізуємо цифри, які ми бачимо останній тиждень, і порівняємо це навіть з місячною давністю, то кількість захворювань за добу в нас зросла в 2 рази. Це все результат того, що ми, українці, повністю скасували карантинне обмеження. Я вважаю, що нам треба вже задуматися і просто вдуматися в ці цифри, які ми оголошуємо кожного дня. І щодо кількості захворювань, і щодо кількості летальних випадків, яке також зростає кожного дня. База вейтлерде июнның 22-сінден башлап, да шиддатлі карантин көрсетіле біле. Бұқта Украина баш санитар экимі Виктор Ляшко хабер етті. Оның сөзіріне көре, Украинада умум дүния севеден да чо хаста тейінлене. Якби ми не вели в березні при поодиноких випадках реєстрації коронавірусної хвороби, то вже з 25 квітня, за тиждень після Великодніх свят, нас не вистачало б ліжок у відділеннях інтенсивної терапії. Якщо б ми в березні місяці не впровадили карантин, то до кінця цього року ми мали б
по найбільш неоптимістичному сценарію, по чорному, без карантинних заходів. 145 тисяч померлих людей на території України. Зараз те, що ми побачимо, ми рухаємося по сезонності, по жовтому сценарію, помірна сезонність. Тобто ми виходимо на 4 тисячі померлих до кінця року. Evler sol bastırıldı, bereket ve ev texnikası bozuldu. Şiddetli yağmurlar işgal ettiren Kırım sakinlerine zarar getirdi. Çayınköy rayonundaki Manay koyunda yağmurlardan 15 ev zarar gördü. Yerli sakinlerinin sözlerine göre bazı yerlerde su derecesi kötürülgen sebebinden sokağa çıkıp olamadılar. Пришлось копать обводной канал и сбрасывать ее дальше на дренаж. И прокапывать в дренажи проходы, чтобы уходило прямо. Вот и представьте, сколько здесь было воды, если она шла по пояс. Резко вот прям начался ливень такой, немного, полчаса. И у нас уже полдвора воды было сразу. А потом как-то сверху оттуда начался дождь. Ну, вода пошло и резко вот за полчаса уже весь двор в воде был. Я возле клуба стоял, мне жена звонит, говорит, холодильник тонет, говорит. Ну, я как бы прибежал, с женой покуда подняли, он замкнул. Ну, как бы уже не работает. İşgal etilgen Kırım'da Tayakhan adlı Arslanlar Parkı'nda Koz Aydın anda ala kiyik balası peyda oldu. Чудо рождения новое. У европейской лани родился малыш. Друзья, посмотрите. Он черненький, черного цвета. Бонин семен сағықлашам. Студияда Евгения Пекунова Челышты. Фейсбук сәфемізге қошылыңыз, әдді қалыңыз ве бұзілі олыңыз көрушкенде.